Ытти темӑсем патне куҫар. Чӑваш Ене Дагестанран мӑсӑльмансен ҫветтуй япалисене илсе килнӗ. Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчи, кӗпе татӑкӗ тата ытти те пур ҫак тупрара. Унта пӗтӗмпе 15 япала упранать. Патӑрьелти Шӑнкӑртамра мӑсӑльмансем ушкӑнпа пухӑнса кӗлӗ вулаҫҫӗ. Сӑваплӑ ҫак йӑла вӗсене пурне те пӗрлештерет. Унтан тин курава тӑратнӑ пурлӑхпа паллаштараҫҫӗ. Ҫамрӑксем те кунта йышлӑн килнӗ. Ислам тӗнне пӑхӑнакансем историе тӗплӗнрех пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Рамадан уйӑхӗ пуҫланас умӗн ку пуриншӗн те пысӑк парне пулса тӑчӗ. Хамӑр ҫинчен калас пулсан, пит савӑнтӑм. Кун пек япаласене каждый ял ҫыннисем кайса кураймасть. Пирӗн ҫав ертсе пыраканнисене пит спасибо калас килет. Вӗсем халӑх, ял халӑхӑна илсе килсе кӑна кӑтартни, ул питӗ пысӑк ӗҫлени. Патӑрьелӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнчи виҫӗ пулӑшакан мечетре Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчине, унӑн тупӑкне питӗрнӗ ҫӑра уҫҫине, ӑна витнӗ пир татӑкне тата вӑл Фатима хӗрне парнеленӗ ал арманӗ те пур кунта. Хӑш-пӗр япалана 400 ҫул каялла хатӗрленӗ пулнӑ. Вӗсем хальхи вӑхӑтшӑн питӗ хаклӑ. Чӑваш Енри пӗтӗм ислам тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫак сӑваплӑ япаласене илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Шӑнкӑртама хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те хӑнасем йышлӑн килсе ҫӳреҫҫӗ.